Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík Me 2018, añí Nur Hawolong. Onoráre Rohingya MCN or hóbor hoiyum. MCN or hóbor hoiyum de, íba óilde action 3. MCN or hóbor hoiyum, MCN or mazé ki hoiyum en hoilé, 58 zon manúic ziín ó hóborot hoiyóre ziín baiccé, hotá yían eçé hoiyum. Lapugong, Japanor nani, ambassador, Rakhine Myo Sane, ín bekkúnore zanaiyum. Yar agottí tuánor babote arekkán gorí hotá táki, ekkána goríyore tuán báiye de hoódde, tuán aró bar, ehón báibo yó ratiya zodi Allar azab bekkúne mago zodi forot dóile. Alhamdulillah. Meon mazé naijel gas furiyóre uggúa bura mori giyé, 75 bosór, 72 bosór boic, halar mok boic hoddúr faiya. 72 bosór boic, 75 bosór naijel gas furiyóre Meon mazé mori giyé de, tuán báiye de durot. Báibo hoddúr, gondaye 45, 60 foijjonto. Gondaye báibo, ehón bar, tokriban 45 bar, 50 bar. Tóile 5 fut aró 5 fut óite cúru goríyore 8 fut foijjonto faní óibo de, faní íba zodi cúndor gorí Allar rahámot ódde óile, beci issá honó gór duar basi dó no faribó. Yían beci behétor. Allar azab ailé ait fare, rahámot ailé ait fare, yían óilde Allar hukumor hotá. Rohingyar dhéil barbar firi zagói, ín hodún aiyóre, uikká tikká hodún aiyóre barbar firi zagói. Allaye ziyán goré yían beci behétor bála goré. 58 zon manúic zibá niki Lapugong Sekkamor mazé asé. Tóile 58 zon manúic ínoré nagarani goijjé dé Japanor ambassador. Japanor ambassadore háillaga héçe no, ítara de asé borderot aiyóre no man's land zaga ziyán asé, no man's land zaga yíanottú yó de asé report loiyé. Tóile report loiyé dé hítara ezzon no, héçe botti aró bout decór bútoror media accíl, baáror media asé. Ehón beci issá nuksan foóñsedde Japani mediaye, Japani ambassador beci issá, Raciar ambassador loi, Japani ambassador loi goré, ó hoddin ite goillé, hoddin uite goré. Yá ite beci nagarani gorér. Tóile ziín manúic decót giyói, kissú manúic zendilla giyói, ar kissú manúic no zade ítararé yó dóijje uwá tuwai tuwaiyóre. Toi onorár hom mori bái uiththé né yían hoóite no fari. Mor hísafor mazé onorár hom mori bái uiththé fán lager. Kiyá Rohingyare no goráibo, Rohingya no goittó saidde ham yían tuáñrar áte goráiye hísafe hom mori bái uiththé fán lager. Kiyólla Bangladecór mazé kuthi kuthi azaró Rohingya zodi tái faredde óile, onorá sair fañs gór, 20 60 gór zodi tái no faredde óile, bodnosib. Toi yá zaiyóre ki goijjé de, Rohingyar gola haitto de. Rohingyar gola gín haçiyóre tuáñrar foti ar hodún beducí, niducí manúic hodún foijjé. Keén? Tuáñrar foti ar hodún niducí manúic hodún tuáñrar foti dóriyóre loi giyói. Tararé yó embassy card dóra diyé ehón. Embassy card dóra di, ebbere Lapugong Sekkamot nappura era raikkíl. Ene, tuáñrar foti giyé aró beçain beçiyan nai ne, nappura era rakí. Cúndor gorí Lapugong mazé aijja binna godder de dekkí, godder. Zar zar gurfa tare tare der, ek góror ekkán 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 godder. Ene, tóile Rohingyar ziyán muin ekkán asé, yían tuáñra báñgi di faijjó de, yíanor mazé beci zita tuáñra. Yían tuáñra beci zita, Allaye tuáñra zitar mazé rakók. Aró ziti faribá muúmikká zaiyóre. Dui cót, eçé tuáñrar foti ar hodún giyé de, ítararé 10-20 bosór maijjé de, hítara aró zita. Ziyól 10-20 bosór maijjé, tará aró zita. Taráre yó zitar mazé rakók Allar mazé. Rohingya koumor torfótti honó sual nai. Zar zar fuzzíaindóre tete zorai diba de, huníkiyór forok, huníkiyór no fore. Kiyólla, tuñí loilé tuáñr hísab, tuñí no loilé, embassy card no loilé tuáñr hísab. Tuáñr fuzzíaindóre tuñí national card loi zogói, yían tuáñr hísab. Tuáñr fuzzíaindóre tuñí ebbere NID card loi zogói, yían tuáñr hísab. Honó forok no fore. Ar Rakhine Myo Sane banaibálla buliyóre tará beci kucíc goré. Fañs bar banaiyé, fañs baror mazé de asé ziba, sair bar banaiyé, sair baror bar ziba asé, tin bar banaiyóre sair baror bar ziba asé, ibar mazé de asé tará 210 zon manúic cóhid óiye, ítarar hotá zendilla héndilla ba, cóhid óiye en hoór. Hóde eçe Myo Sanir mazé ki hoóde? Kiyólla kuáñri no dedde? Yían Rakkain ókkolóre, Mok ókkolóre de asé bicí nuksani gorér hókumote en hoiyóre ezzonor Facebookor mazé lekér. Keén nuksani gorédde? Hóde añáráre, añárár azadir din, añárár giyan, mani, añárár de asé, National Day banaibálla no der. Amiyotani banaibálla añáráre afúañri noder. Héçe ítara ki goré de, ítara de asé hóp ói goré de. Ítara koumor awaz de de. Azador awaz de de, azador háwa ókkol de de. Añára kine de añára decót táite héndilla. Eé? Toi híyar baade ehón pordecót aiyóre yó. Toi ehón só, mumikká zaiyóre 9 June, 10 June, 10 June banaibó, kiyé 9 June banaibó, kiyé 11 June banaibó, hoto dóilla June banar. Kiyólla June banaidde? Din zibá kafer ókkole añáráre nuksan goijjé, din íba hon din, hé din isab goríyoré bana foredde cis íba, híbar yó hoto dóilla hoto mikká thani thuni loi zargói. Gom gorí buzíyoré gorón bicí behétor. Te tolla Mog amiyosani banaibó de din íbar mazé, sair baror barot mazé de asé, ítarattú bicí nuksan óiye de, étalla buli óre ítara ar hókumote ezazot noder, tará ar banai nofarer. Mog amiyosani banai nofaribó. Toi ezazot noder de yián tarár bicí nuksan gorér en hoór. Iín óiye de tará Facebook ottú report ókkol tulíyoré aner de. Facebook or mazé ek ek zagar mazé ek ek zone leikké, ek ek zonore de asé system ókkol diyé, tará system or mazé lekí raké, ítara de asé boyan goré. Aikkafot mazé, ar zetará niki eçé DTV ola asé, tará boyan goré. Añárattú, ape ehón aiyó Ruáingar uore. Aiyó Ruáingar uore. Duniyar siyasot de hono, duniyar tension de hono basi nái. Añára yó maincóre no dide. Ruáingar edún Bormar hókumotottú udda hédun safarar mazé manúic nái. Bormar hókumotottí hédun manúic nái, hédun safar aijjó ikká ikká din ói fare. Ruáinga takriban 200or uore decót mazé Ruáinga bocobac goré. 200or uore decót mazé Ruáingar de asé moktob ókkol asé, safarar moktob ókkol asé. Ehón só, Japanot giyó tuñí. Japanor mazé uggúa Ruáinga lager en hoilé intú eçe za no fore manúic, fisi fisi za no fore. Japanor mazé Japani language loi, Japani torika loi, Japani ham loi, Japanor moktob loi, Japanor mazé Ruáingar party eçe tiyari. Hotá honnúa hoódde, hoódde Ruáingare maijjé, dóijje, haitté, sijjé, zulum goijjé, zena goijjé, genocide goijjé, Ruáingar nosol kuci gorí félaiye, nosol furai félaiye, hotá íba hoór. Hítara e durót tiyari. Tóile ehón Amerika zo héçe dui fáti. Bortaniya zo héçe yó fusár goillé huni goitté héçe sair fáti. Ruáingar safarat baás decór mazé fañs fáti, sóuwan uddá safarat asé. Bormar hókumote ekkán ekkán diyé dé. Hítara ekkán ekkán diyóre kamiyab ói zargói. Añára zodi Ostréliya zaisé, ehón Ostréliyar mazé ek fáti asé. Ostréliyar mazé fáti uggúa asé, Ruáingalla ham gorá foredde manúic lager en hoilé mottor fáti íba házir. Hotá hondin hoór óde ekku dóilla hotá. Añára maincé hoódde añára ekku dóilla ói no fari, ek hotá awaz di no fari, alhamdulillah. Añára ya ói de eddur giyói de ottót mazé noó. Añára ya ói de eddur giyói de ottót mazé noó. Mogor añárattú aró bicí ór hone Bormar hókumote. Kiyólla? Hítarar bútoror manúic hodún, ítara hodún añárar bútottí manúic banaiyé. Tará hodún añárar bútottí manúic banaiyé dé, añára keén tarár bútore banai no faillám, bana afsús yián loi moriddi. Tará añárar bútore hodún manúic banaiyé, tarár bútore fonná foiccá dé, ítarare añárar bútore banaiyére, nal goríyére, di feçá dé, gula banaiyére. Hítara aiyóre cúndor gorí añárar bútore, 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 bútore kúndi kúndi, fottí bosóre kuthí kuthí thiañ hókumotoré hamai dito manúic iíne. Lekin añárattú uggúa manúic tarár bútore banai no fari. Aijjó, giyói de ottót ehóno. Yián boro afsúsor hotá. Becók, kucíc goró, tarár bútore zedin añárar manúic boni zaibói, tarár bútore zedin añárar manúic ói zaibói, hédin afsarot añárar hátot, añárar cis, añárar dec, añárar hátor modé otometik aái zaibói. Mogor yián Romzan. Romzan yiánor modé bicí Allattú maga foré báiyain. Romzan yiánor mazé bicí kucíc gorá foré. Romzan yiánor mazé zendilla solibá, mumikká aiyér de bosór íba héndilla solaibó Allaye tuáñre. Romzan yiánor mazé, e Romzanor mazé Kuran Córif nazil goijjé Allar mazé, Kuran Córiforé bicí bicí foron. Kuran Córiforé bicí bicí tofsir ókkol soón. Mutamuti Kuran loiyóre fori tákon Romzan ibá. Ebadot loi fori tákon Romzan ibá. Allattú zendilla mone hoó, dilot mazé zendilla aiyé héndilla magon. Nizor fuaindáre háfez bonibálla Allattú magon, nizor fuaindáre demak ola banaibálla, koumor mofaator mazé fuaindáre estemal goríbálla, koumor mofaator mazé, nizor koumor mofaator mazé fuaindáre de asé kurbani goríbálla Allattú magon. Ziyáte, ziyáte tuñí duniyait cánti fo, akérotot hoborot zaiyóre yó cánti fo. Kuran hoó de ibá cis, duniyait cánti, no asé de Kuran, akérotot cánti. Nomás foré de zará, hítara hottó nomás no foillé tará hoi fare. Hétolla bóli ore hár baindottú yián kéyal gorá foribó de, añárar ham muúmikká ki ór, ki no ór, añára oinno koumor bútore añára manúic banai fariyúm né no fariyúm. Ar añára, añárar bútore ziín nafak ókkol asé, ítararé duñrai di, iínoré bad di, ar añára oinno koumor bútottú manúic banai, Mok koumor bútore manúic banai, hítarar bútore ham iín añára zodi zothái di fari dile, añárar otometik incáallah añárar ham Allaye muúmikká uzai barai dibo incáallah. Añára ek to ki musolman, ar dusara Islam dormor ki ciz de yián añára beci bukkai zeto buziyum, funta musolmanottú zaiyum boi. Yián beci afzol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.